kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati. បាត់សុំដៃមកយក លាងដៃសិននេះ អានេះរងាប់ទៀតទេ ងាប់លឿនបើវិញ កន្លែងមកនេះនោះ ខាងដល់ អាមួយអី ដាក់ទឹកមាត់តិចទៀត ព្រោះណាវាមិនបើទេ វានៅទឹកមាត់ មករួមចូលបើ កណា កណាយក កណាយកខាងដាក់ចាំ អានេះស្អាត ថ្ងៃឡើង អត់ជាទេ រហូត ខ្ញុំតមអីផង អត់ចាំទៅនេះ នេះ ផ្ទះហើយ ខាងក្អួត ខាងក្អួតហ្នឹង ម្នាស់ស្ដាងផ្ទះ ណា ទៅកាត់ណា ណា មុនឆាន់ស្ដាងផ្ទះ ដែល ឡើងចង់ខូចផ្ទះមែន អេ មិនដែលទេ ណា ឃើញអីក៏ពើមដែរ ឃើញអីពើម ឃើញសាច់ជប់ពើមដល់ ទៅធ្វើមិនបាន ធ្វើតម ឈប់ឆាន់ហើយកណាឈប់ មិនដែលកណា តម ឆាន់ តមស្អី ចង់ក្អួត មិនតមទេ តមតា មិនឆាន់ទៅស្នឹងហើយ ឆាន់ទៅ បាយរួច ខ្ញុំក្រានក្រានតិច ជូរណាស់ បណ្ណាម្ចាស់ឲ្យ 4 10 មក អូ យកមកចិត្តជូរ ផ្អែមគល់តិចតិចយក ខាងនេះគេ អានោះឆាន់ទឹកម្នាស់ហ៎ ឆាន់ហើយ អត់អីទេ អត់ពេលឆាន់កាក់ម្នាស់ ពេលធ្វើការនៅសាលា ឆាន់ទឹកដើមនេះក្រោយហូបអូតក្រោយ ទិញឆ្នាំទិញអី អត់បាត់សោះ គេធ្វើមិនបាត់ ដឹងបាត់ ចេះណាជាសោះបង ឈប់ ឈប់ឆាន់ ដល់ទៅហ្នឹង ប៉ះហ្នឹង ហ៎ មួយណា មិនឲ្យពីររឿងហើយ ជ្រុះមាញ់ណាទឹក អូ ណាក់ភ្នែក ភ្នែកគេ ឡើយ យកកណាទឹកហើយ យកកណាទឹកដែរ ញ៉ាំកាត់ពីរចុកមិញ ហត់ហើយ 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 ឃើញអឺអឺគេរបូតច្បងគេដើរមកអង្គុយលោ ខាងជែក និយាយទៅឲ្យយើងដាក់ប្រដាក់នេះ មួយដាក់មួយលើក មួយដាក់មួយលើក ដាក់នេះទៅមួយ ដាក់នេះមួយ ដូចគ្នាដាក់ 4 នាក់ មួយដូរគ្នា មួយដាក់ជាប់ពុកមួយលើក មួយដាក់ជាប់ពុកមួយលើក មកថប់មកយើងកាប់បានប៉ុណ្ណឹងពីរដង តែសឹងថាមួយកាប់មួយមើល មួយកាប់ហើយ 10 មើល ហើយ មួយកាប់ពីណាខាងហ្នឹងយូ ហើយនោះ ផ្អែមដល់ផ្អែម គួរស្វាយ គួរស្វាយស៊ី មកណាគួរស្វាយហ្នឹងមកមកអីហ្នឹងដល់បើមក ហូរទឹកមកណា បាក់កាប់ណា ទឹកនោះបានអីទេឥឡូវនេះវាព្រាមព្រាមអញ្ចឹង ដូចហឹងងាប់អី ប៉ុណ្ណឹងហឹង ក៏ប៉ុណ្ណឹងក៏ថារឹងដែរ មិនបាក់ទេប៉ុណ្ណឹងនោះ បើសក់គេចង់មានចង់បានហ្នឹងគឺពិបាកមែនទែនណាលោក ចង់មានផងឯង ចង់មាន អូណានេះ អូយ កាប់ម្ដង អត់នាំកង់សាដើរលេងតិចទេ ទៅកាយកំសាន្តអីនិយាយហ្នឹង ញ៉ាយ យកស៊ីខើញ៉ាយមក តែមិនស៊ីខើណាទៅ យកស៊ីខើពីណាស្រីយកដល់ លុយតា អត់ទៅយកមកដល់លុយតាឡើងក៏បាត់ហើយ ញ៉ាណាលក់ឲ្យលោកលុចញ៉ា ហ៎ ញ៉ាលក់ត អើញ៉ាលក់ត តែជាលក់ទាំងខ្លួនណា ញ៉ាតិច 100000 លុយលុយ 110,000 យ៉ា ដល់ថាលំខំតថ្លៃ ចេះចេះលោកហ្នឹង លក់ចំណេញ 10000 លក់ ចំណេញ 10000 បោកធ្វើអស់លុយទៀត អឺ បោកតែលោកគ្នាឯង អើយ ហ្នឹងបោកលោកគ្នាឯងបាន លោកបោកគេ គេវាយងាប់ហ្នឹងណា ឲ្យតែប្រព្រឹត្តទៅ គង់វាយងាប់ទេ គង់ឲ្យតែប្រព្រឹត្តទៅ អាងចំណេញហ្នឹង គង់គេពាត់គ្នាដាក់ទុក ចំណេញទៅ រត់តាមកាប់ យើង អត់ញ៉ាកាត់ចូលមិញ ជិតរបូតទៀតឡើយមើល ដាំនេះ ដាំគ្នាឡើងមើល ដាំទៅគោទៀតណា យកតាមរយៈប្រទេសមិញ ហើយថ្ងៃក្តៅហ្មង ដាក់ទឹក ដាក់ទឹកផឹកហើយ ហ៎ គាត់ក្រុមពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃ 7 កើត ពុទ្ធបរិស័ទថ្ងៃ 7 កើត មានភ្លើង បើកមក។ មកយូរនេះ ហ៎ ថាម៉េច យ៉ា បើកទៅ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi Taṃ pava Miti sutaṃ. Ratanañca khandhidānādiyaṃ tathā chacchikyaṃ aṅgulimālañca tisāsamaṃ aṭṭhavīsati bojjhaṅgañca parattaṃ aṭṭhamaṅgalaṃ seyyathīdaṃ: ekādasometavuttaṃ māḷavakañca sukkañca isigalagirimānantaṃ moggallānañca cundañca kassapaṃ suriyaṃ candañceva candantavādaketakaṃ rāhulañca parattāni sirasā ca lokānañca hitāya attano sāvakā so ca mātāpitūnaṃ sabbe niccadopi sati buddheneva pakāsitāni atthā sabbassa lokassāti. Ime mātāpitaru paralokaṃ gantvā idha sāsane averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattihi samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime mātubhagini ñātamantassa lohitavandhakalasahāyakā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattihi attānaṃ pariharantu. Ime rājino devā dapatī saputtadārassa amātyā sarājjaparivārā sasenāpatī sassāti āsakunamahaṃ sādiyo sukhī attānaṃ pariharantu. Imasmiṃ gāme vā nigame vā janapade vā araññe vā ca sabbe sattā niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattihi attānaṃ pariharantu. Ime manussā ca rattanti vañca atthi vā puriso vā kumāro vā kumārī vā ye ca vuḍḍhī ye ca jātā ye ca bālā ye ca paṇḍitā āgū ceva dūre sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Ayaṃ suriyo ca ayaṃ cando ca varuṇo ca nāgo ca dvārapaco ca supaṇṇo ca sahapatī devā mahaddhikā mahānubhāvā ca sabbe sattā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattihi attānaṃ pariharantu. Ime niriye aṭṭhaniriyesu sañjīvesu kālasattesu saṅkhātesu rāravesu mahārāravesu tāpanesu aviccesu mahāaviccesu lohakambesu mahālohakambesu sampalārakhe vā gārānatiyā vā aṅgārapabbate vā ayaṃ Yeva soḷasamahāniriyesu sabbe sattā lokantanireyesu sattā kāyakammena viya upeto peto alēnato asaraṇato mya mya paññānubhāvena mya mya mettānubhāvena mya mya mahākaruṇānubhāvena mya mya muditānubhāvena mya mya upekkhā nirayakasattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu sampattisamijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Ime cātumahārājikā devā tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā devā paranimmitavasavattī devā yāvabrahmalokā brahmapārisajjā brahmapurohitā mahābrahmā parittabbā appamāṇabbā ābhassarā parittasubhā appamāṇasubhā subhakaṇhakā averā atappā suddhā suddhā sahākanottakā ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññā brahmasaṅkhārā paṭhavītalato yāva bhavagasamantato ca avecī hetvā yāva cakkavāḷesu pariyantā itarā sabbe sattā appaṭivā duppaṭivā pakkhīhi vā jalīhi vā thalīhi vā antalikkhehi vā ca sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattisamijjhantu sukhī pariharantu. Mahāmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Titampo viññūhi saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hontu jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ catuvidhaṃ varaṃ brahme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo kehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghaṃ catuvidhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadeva mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ satthe. Vandāmi buddhaṃ bhavapāraratanaṃ tilokaketuṃ tibhavaneyyaṭṭhaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ yaṃ namāmi. Catureyaṃ saccapandhagirikesu munijālake yaṃ tattha yonakapure munino ca pādaṃ taṃ pādalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamallike suvaṇṇapabbate sumanakoṭe yonakapure namāmi yanadiyā pañca pādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Yugappakoṭi hepe appamāyaṃ kālaṃ karonto atiduṅkarāni khetaṃ tato lokahitāya nātho namo mahākāruṇikā sattā sa asambuddhaṃ buddhanisesaṃ yaṃ dvebhavaṃ khandhadajīvaloko namo avijjādikilesajeḷaṃ vuḍḍhaṃ jinottamavarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇappabhūtehi yutto janānaṃ kusaladhikānaṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamayasantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sīlānussati cāgānussati devānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati mettā karuṇā muditā upekkhā. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā kāyānupassanā satipaṭṭhānā vedanānupassanā satipaṭṭhānā cittānupassanā satipaṭṭhānā dhammānupassanā satipaṭṭhānā sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ senāsanaṃ tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tathūpabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni panīmāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāya kāyaṃ patvā ativeyyācikko janeyya yanti sabbo panāyaṃ piṇḍapāto acikko janeyyo imaṃ kāyaṃ patvā ativeyyācikko janeyyo ceyāti sabbāni panimāni senāsanāni acikko janeyya imaṃ yaṃ patvā ativeyyācikko janeyya niccayanti sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkharā acikko janeyyo imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativeyyācikko janeyyo ceyāti paṭisaṅkhā yoniso yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassappaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṃsapparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassappaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ajja mayā apaccavekkhatvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassappaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihaṃsapparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhatvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassappaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhatvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Sakīkāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhū bhummī cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ye santā santi cittā tisaraṇasaraṇā etha lokuttare viya bhummī bhummī ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje santo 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 sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumodatvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadhi sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhi saddhaṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Yañca devā cintayuṃ suddhadevakā cirassaṃ cintayantāpi neva jīṇaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷa suddhāsasu yena tattha kaṅkālaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yeva brahmanivesanā yaṃ lokanātho yaṃ sutvā sabbadukkehi muccantāsaṅkhayā narā evameti gunūpetaṃ maṅgalantaṃ namāhe. Evaṃ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kelavalakkampaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Baddhū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ ñātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbesu buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇhanti yañca vesāmanussadabbhekusambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. yaṃ kiñci vatthaṃ idha vyahuraṃ viya sakkesu viya yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo saccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhamme jahitā bhavantu sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vināyasate cito apāyehi ca vippamutto cha chābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā daṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge mahānāmase paṭhamasmiṃ samaye tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ yampi cevāna yuñjanto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Kiñca yena viññū pare upavadeyyuṃ sukhino vā khemino hontu sabbe Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtaṃ vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ vijayaṃ, nāseti visaṃ ghoraṃ sesañca āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivārentu bhaṇāma he. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ mūlayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane tāpi neva sukhaṃ sugandhitaṃ brahmamantanti akkhātaṃ parittan bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano Brāhmaṇo jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgale. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgale. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito bhavatu te jayamaṅgale. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, bhavatu te jayamaṅgale. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgale. Etāpi buddhajayamaṅgala-aṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupakāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena navaruccānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparattānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgikā hontu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamudde ārakkhakā devatā sadā anurakkhantu. Bhavatu. Rakkhantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena te, bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hoti parājito mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojane khandhametta adhiṭṭhānā vuḍḍhaṃ chetvāna cakkhumā bhave bhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannā disā dānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhetvā parattantā bhaṇāma he. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no saddhiṃ. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimā dakkhiṇāya disāya santā sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe uttarāya disāya averā sukhī hontu sabbe uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā hontu sabbepi pāṇino. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kariyāma kāyena manasā cetaso sukataṃ kataṃ. Ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti te katvā nivedayuṃ sabbe lokamhāye sattā jīvantāhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe cetasā te. អនុមោទនាបុណ្យកុសលឋានៈនមស្ការ អនុមោទនា Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo bhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo